Aprangse KARDOM kadukave Karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tamil la pen pinia bangke Neli NHM pen kapiklang pon VORENG warsai APHUTHAK LABANGSO video long nali tum hanang than pachini ponikpo la pen klardang made detail salam bangkai ke son nali tum LABANGSO video arlosi thekpon long ikpo lasin nali tum panchuning rialam thebang la puilo nali tum jong si LABANGSO YouTube channel na anta subscribe krialang pole subscribe ikon la pen latest update nali tum kilong versi afan atung head bell arjan ta thekloing hodas tami nali tum berpon igder non la pen ili nona kimi kang pu pon YouTube channel do nali tum la I button nong theklong ji dak ber pen nali tum dam pen subscribe dam iktame tang de non la NHM pen kapiklang pon VORENG warsai APHUTHAK le pathiek pen lang pononang la pen chithan pononang tang de non LABANGSO VORENG warsai APHUTHAK dak chithan pononang la pen lang pononang NHM Assam Recruitment staff nurse 400 post vacancies do the pen NHM labangke national health mission hin pen LABANGSO VORENG warsai bang paklang poniklo la pen postamen labangke dak nali tum thek ponlong ikpo postamen labangke staff nurse lo la pen total post vacancies to dak 400 ando la pen organization bangke NHM Assam pen lo qualification ka charli nangji mate ki unaing labangke BSc nursing mate GNM ki untang nang po application process langdam lo pulte labangke kaduka wite chini lo online se apply nang ikpo lapen da application fee bang sekang sita pinang ne lapen application ka start pon bang non LABANGSO achiklo 11 December pen si cheng pon iglo lapen last date labang ke 22 December 2023 si last date lo lapen non ik son ya lam dang lang polo na lapen national health mission na hin pen stame LABANGSO official notification bang dak publish waniglo kaduka pen 400 post do staff nurse post la si ningke hanga bang fu abang fiatum nalitum jogdun example te online si jogdun iknang po la pen non klarda galam mate da details lang polo nang abrang sinalitum thekpon long ikpo name of post la bang ke staff nurse lo la pen name number of post bang dak kaduka 400 lo la pen name of organization bang ke dak national health mission Assam hin pen la pen dak salary nalitum long pon igji la bang ke 18000 per month an nalitum long pon ikpo kacharli ang deng kinang jila bang ke BSc nursing mate GNM course ke pas tang abang fu mate abang fitum nang po pen age limit lab dak bang ke up to 43 pusi tok pon stame 43 pen atta ang senang po mate 30 lason atta nang po lapen ka apply ni process la bang nali tum chini po kai ke son lo nali tum online application link long exi la bang so video description along stame lapen aprang sinali tum registration nang po nali tum binama si lapen registration dan det pen nalitum details bang ada pro kinang sosot bang nalitum tok don ignang po fill up don ignang po lapen fill up thai pen finalitum documents samukha mate documents bang nalitum upload ignang po lapen documents upload igdet pen finalitum submit option theklo hala bang sodim nalitum beri kon lapen acknowledgement a copy nalitum long igji la bang ke nalitum print out pen bi kong nang po no future use fanno lapen important adet lang damlo pulte dak cheng pon la bang ke Neli amos tamena than pachini pon iglo 11 December 2023 pen cheng pon la pen last date if ka apply la bang ke ki jogdun adet bang ke 22 December 2023 si last date lo na penali tum la bang so article lang bang iglo pulte online application link na litum dak pen long pon ikpo la pen notification a links tamena litum dak pen long pon ikpo la pen Neli non kijutsi la bang ke nali tum phan advertisement alo mate notification alo nali tuman asap sana piklang pon ikpo la pen screen alo nali tum thek pon long exi la hello advertisement alo lo national health mission hin pen sidak publish pon iglo LABANGSO advertisement alo publish pon la bang ke date 11 December 2023 si publish pon iglo la penali tum la screen along dak thek pon long exi advertisement alo lo online application are invited for the from the candidate willing to work in mission mode the engagement of contractual basis in the following position under NHM under lo lasi labang si contractual basis lo LABANGSO VORENG warsai laben kaduka we nalitum la thek pon long ikpo nema wa post bang dak staff nurse lo lapen dak qualification labang ki BSc nursing mate GNM course ke pas tang ajar nursing school pen tame institution pen tame nalitum pass de cholo is labang ke up to 43 pusi tok pon lapen number of position bang dak 400 lo salary nalitum chiklo injan long 18000 an monthly long ponik po lapen LABANGSO last date labang ke online application last date labang ke nalitum la screen along thek pon long igji online application will be received till 22 December 2023 candidate without about qualification
need not apply. The number of vacancies may vary at the time of requirement. Lapen da ison soni ki tok pondo nalitum labangso alu olong nalitum lang ikpamenon jong sinalitum hok ninghang wek jogdon iksi pulotangte labangso details nalitum lang paprangon lale nalitum jogdon igon lasi labangso video nalitum kan maserun serego karbiang long aras tami pelang iknang lapen pacini ikna na pening hang atum kacar liang dengjong silan kido atum do pulote alang litum bang pajogdon iklona na pen kilong long le bang mo apita lamlos tame try dun sikime na sekado kawe labangso YouTube channel ong kilang rado an pas tame nilihin pen tuning riglo na litum labangso video bang share ikon kan mas share on nasi pinia a video lang mang laan leng ton poning nang lapen pena puthor ni leka prega birta na litum panang wan pithu ik pola sonsona birta na litum kilong wer jimati kilang long wer ka chini wer je apan labangso YouTube channel nalitum subscribe ikon lapen adung has tame bell arjan thekloi hodas tame nalitum berik de non dangde dome thak me kadu kawe karbiti 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame nilihin pen KARDOM to change your